Okay. Khaliphi zahlale phansi sithethe ntombi yam, inyathi buzwa kwabaphambili ndicela uzuwagcina intombazi wam. Ndiyazi utata wakho wakushiya umncinane, ndihlala ndithandaza ngawo kuze izinto zihlangane. Nguwo okokuqala, nguwo okugqibela, ndihlandaliswa ngawe mdala ndambulela. Ndakubiza ngokhalipha, igama elisuke entliziyweni, ndiyathemba uzolandela. Apha ekhaya silala ngenyembezi, ndihamba ndicela ukutya ndifuna ulala uhluthi. Ndiyathemba ngenye imini kuzolunga, zungayeki icawe mfundisi onyawo, ulunge ngokwenene. Kwasekhuleni kwakho kwanguye umlimi wale gadi, kwasemntwaneni bakho xa ebuye edolophini ubekuphathela iyogadi. Intombi enentlonipho ukhaliphi phalaphala, intombi ekhanyayo ngebala. Qhube wathi unina ndingutata, umama usisi umhlobo wokwenene. Hlala ucinga impumelelo xa ungaqonda, ubuze nguwe ithemba lam nomfundisi onyawo uyayazi. Njengomzalo sekhulile ndingayibeka noba kunini inqawe, ndikunika zonke intsikelelo, mayikhanye indlela yakho upikinini. Intombi obungasoziva imphendula, ubuyiva xa isithi ndiyabulela manxuba. Bafana bebemfuna ekhaba ngawomani, kumzekelo ehlaleni abantu basekulaleni bebekonwabela uhlala bembukile. Ntombi engenabahlobo sozuyibona ibutha, nenekazi loqobo ngumthi wokutyala nini bezovuna. Ntombi enamaphupha yanga abanintsi bangafunda kuye, vele into entle ithatha emntwini, ya thatha emntwini.